Helo pawb, Gwenno Dafydd sydd yma, dwi ar fy stepen ddrws er mwyn eich atgoffa chi y byddwn ni unwaith eto ar nos Lun y pedwerydd o Fai am 8 o'r gloch ar yn stepen ddrws ni yn canu anthem genedlaethol Cymru er mwyn diolch i bawb am y rhan maen nhw wedi cymeryd yn y cyfnod gofidus, cofidus yma. Uh, da ni'n uh, mynd i fod yn canu i ddiolch i nid yn unig y Gwasanaeth Iechyd Cenedlaethol, ond hefyd pawb sydd ar y rheng flaen, pobl sydd yn uh, gwagio'n biniau ni, yn uh, gweini yn yr uh, archfarchnadoedd, yr heddlu, uh, plant sydd ddim yn mynd i'r ysgol, a pobl sydd wedi colli busnesu oherwydd yr argyfwng yma. A jyst pobl yn gyffredinol sydd wedi aros gytre yn ystod y cyfnod yma. Pawb mewn gwirionedd. Dyn ni'n canu dros Gymru, so peidiwch ag anghofio, uh, 8 o'r gloch nos Lun, mae um, un anthem genedlaethol uh, megis y fersiwn wnaethon ni ddefnyddio tro diwetha, Côr Orpheus Treforys, fe fydd e ar gael ar-lein ar y grŵp Sing for Wales, ac 'yn ni'n gobeithio hefyd y bydd e'n cael ei ddefnyddio ar lot o uh, sianeli radio uh, lleol yn eich ardal chi. Felly, gwisgwch eich minlliw coch a gwisgwch rhywbeth coch a cadwch eich ddraig yn uh, flaenllaw ar y diwrnod a canwch dros Gymru. Diolch yn fawr i chi.